aga täna me oleme siis aasta lõppu valinud sellise raske teema nagu on lähisuhte vägivald. Ja peale seda, kui me olime selle kutse välja saatnud, nägin politsei Lääneprefektuuri teavitust, kus toodi välja, et selle aasta 10 kuuga on olnud juba 9000 lähisuhte vägivalla teavitust. Ja kannatanutes siis 76% olid naised, 24% mehed ja ligi 40%-st juhtudest nägid seda lähisuhte vägivalda pealt ka lapsed. Ja 87% nendest juhtumitest toimus koduseinte vahel. Ja sellepärast ka meil täna selline pealkiri sellele koolitusele, et lähisuhte vägivald koduseinte vahel, mis siis tegelikult ilmestab ka hästi seda statistikat, et nii suur osa sellest lähisuhte vägivallast pannakse toime just koduseinte vahel. Ja kui see statistika veel ulemat poolt vaadata, siis lähisuhte vägivalla tõttu on hukkunud 7 inimest ja mis on veel oluline välja tuua, et 51%-il nendest vägivalla juhtumitest olid inimesed joobes. Ja me oleme täna siia kutsunud siis Rakvere politseijaoskonnast Kristi Risti, kes lähisuhte vägivalla teemaga oma tööalaselt kokku puutub ja meile täna sellest siis ka lähemalt räägib. Ma annangi Kristi sulle siit sõna üle. Tervist, mul on väga hea meel, et Marek mind kutsus ja aga nagu aru saad, on siis mõned numbrid, ta ütles minu eest ära juba sissejuhatuseks. Aga enne kui ma üldse rääkima hakkan, ma korra 10 sekundit röövin teie aega ja lasen ühte asja kuulata. Tere häirekeskus, mis juhtus? Tere, Elisa Rakverest ja ma kuulen, kuidas mu naaber enda õde peksab. On see esimest korda nii? Ei ole. Ma olen juba paar korda helistanud selle koha peal. Õlge mulle aadress, pole. Nii, ja mille pärast ma just selle kõne praegu siia valisin, ongi sellest, et väga iganend on tänaseks see aru saam, et kui me kuuleme, et kellegile kuskil liiga tehakse, siis kõrvad pannakse kinni ja mõeldakse, et see on naabrite omavaheline asi. Tegelikult ei ole. Ja üks oluline asi, mis mõeldakse alati, on see, et ma olen nii kaugel, millal see politsei tuleb, pole mõtet pärast seda pahandust. Et pigem ma tooks praegu siia ühe näite, mis alles hiljuti meie jaoskonnas juhtus, kus samuti naabrid tegelikult kutsusid politsei. See ei olnud üldse Rakvere kesklinn, vaid mitukümmend kilomeetrit mujal asuv asula. Ja kui politsei sinna jõudis, siis tegemist oli lähisuhte vägivalla juhtumiga, kus siis ohvrit oli pussitatud. Aga mis selle jutu mõte on see, et sellel hetkel, kui politsei väljakutse sai, siis üks patrull oli samas kõrval majas trepikojas ja sinna lähisuhte vägivalla juhtumile reageerimine võttis aega 30 sekundit. Et me kunagi ei tea, kui lähedal on esimene patrull ja me ei tohiks kunagi mõelda, et ei ole mõtet helistada, see kõne tuleb alati ära teha. Ja miks me üldse räägime lähisuhte vägivallast, võib-olla ongi see, et see on üks raskemaid peitkuritegusid. Seal on tihti peale kannatanuks just lapsed, kas nad kogevad vägivalda otseselt või nad on seal kõrval kodus, et igal juhul on nemad kannatanud. Ja vägivallal on lähisuhte vägivalla lugu on see, et me kunagi ei tea selle lõppu. Nagu ennem just välja toodi, siis sellel aastal on juba 7 juhtumit, mis on lõppenud surmaga. Kui nüüd üldse jah numbritest, et terve eelmise aasta jooksul oli lähisuhte vägivalla juhtumeid Eestis 10230, mis on ikkagi väga suur number. See aasta on juba 9000 kanti. Et nendega tuleb tegeleda. Ja enim lähisuhte vägivalla juhtumeid juhtubki just reede, laupäeva, öösel, pühapäeva, vara, hommikul, pühadel ja kõik see ongi seotud täpselt sellega, et tarvitatakse alkoholi. Et eelmine aasta oli 52% siis see kogu aasta number, kus vägivallatseja oli alkoholi joobes. Et võib-olla ma natukene üldse räägikski lähisuhte vägivalla liikidest, et tegelikult on lähisuhte vägivalda olemas 4 liiki. Vaimne, füüsiline, seksuaalne ja majanduslik.
Et kõige enam levinud üle poolte juhtumitest on tegemist vaimse vägivallaga. Seal ei ole küll sinist silma või muid kehavigastusi, aga tegelikult võib öelda, et see on üks raskemaid vägivalla liike ja seda ütlevad ka ohvrid, et ühte matsu kuskile kehapiirkonda on tunduvalt lihtsam taluda kui pidevat vaimset vägivalda, mis kestab ja millest väljapääsu ei ole. Vaimne vägivald ongi alandamine, tõukamine, alandamine, isoleerimine, mingid märkused, teatud tegudeks tegema, panemine. Ja kurb selle asja juures ongi see, et ohvrid tihti ise ei saagi aru, et nende suhtes pannakse toime vägivalda. Et kõik see hakkab vaikselt väikestest asjadest pihta, mis ketrab. Et võib-olla ühe näitena toongi enda siit meie tööpõllult, et oli üks naisterahvas, kes igakord, kui ta koju tuli, kas sõbranna juurest poest, siis esimene asi, ta pidi minema vanni tuppa, ta pidi ennast riidest lahti võtma ja meesterahvas siis kontrollis ta üle, et kas tal on mingid märk, et ta võis kuskil mingi meega kokku saada, mingid imelike lõhnasid on. Ja see, sellised ja telefoni jälgimised, kus ta täpselt käib, kella aja peale, kui kaua on välja arvestatud poeskäik aega võtab. See naine elas kogu aeg nii ja ta ei tulnud üldse selle peale, et tegelikult on tegemist lähisuhte vägivallaga. Meie juurde ta sattus sellepärast, et lõppes see asi juba sellega, kus sigareti koniga hakkas meesterahvastada põletama ja lööma, kus alustati kriminaalmenetus ja selle käigus hakkasid kõik need eelnevad teod välja tulema ja naine ütleski, et ta ei saanud üldse aru, et midagi valesti on, kuna see kõik hakkas nii vaikselt pihta ja ta arvas, et see ongi üks eluosa. Ma võib-olla ühe näite toon veel sellisest vaimsest vägivallast oli, siin mõni aasta tagasi oli meil juhtum, kus meesterahvas oli naisega riiduneid lapse emaga, neil oli, ma arvan, kuskil ühe aastane oli see laps. Ja sõitis autoga, võttis lapse endale sülle, kiiruse ajas üle mõistuse suureks autol. Ja samal hetkel tegi siis foto, kus on tema laps ja see spidomeeter ja saatis selle foto naisele ja kirjutas, et nüüd sõidame surnuks ennast. Et mõlemad need teod on ka selle teise algus, et keegi kellegile füüsiliselt ei ole mitte midagi teinud, aga me kõik saame aru, kui meie lapse või lähedasega lubatakse midagi teha. See teadmatus, et me tegelikult ei tea, kas ta teeb seda, ei tee need hirmud, mis tulevad. Et need on, ma olen ka seda meelt, et hullemad kui mõnikord väike käest pigistus. Mida ma muidugi tahan öelda, kui on väga olulisi küsimusi, et jätke meelde ja ma hea meelega pärast olen nõus nendele vastama, et pange kas või kribage endale kuskile üles. Aga mis ma ühe vaimse vägivalla näitena tahtsin veel tuua, meil oli üks meesterahvas, kes oli pettund, et naisterahvas tema juurest ära läks ja siis ta lindi, laps oli parajasti tema juures ja laps millegi pärast nuttis. Ja meesterahvas lindistas selle lapse nutu, ise tegi selliseid nagu löögi hääli ja siis lapse emale telefonis kandis seda juhtumit just kui niimoodi edasi, et praegu ta lööb seda last, ema on sellest süüdi, et ema on neid maha jätnud. Noh, tegelikult päriselust lapsele viga ei teinud, aga jälle sellel hetkel see ema, kes ei tea läbi telefoni, mis toimub, ta kuuleb, et laps nutab ja mingid häält tehakse. Mida on nüüd muidugi märksa lihtsam tõendada ja kus on millega kõige rohkem alustatud ka kriminaalmenetlusi politseis on siis see füüsiline vägivald. Löömised, tõukamised, juustest tirimised, kägistamised. Kägistamine on muidugi see teema, mida ma eraldi tahaksin välja tuua sellepärast, et tihti kägistamine on kõige enam ohtlikum viis. Noh, muidugi ka terroristad, aga selles mõttes löömiste ja tõukamiste kategoorias, kuna kägistamine on väga spetsiifiline tegevus juba. Ja selle asja juures ongi hästi kurb see, et samuti ohvrid ei saagi aru, et need on kägistatud. Kui me käime lähisuhte vägivalla järelkontrollidel, siis me küsime alati selle küsimuse juurde, kas see kägistamist on esinenud. Enamasti nad ütlevad, et ei ole. Aga kui me käega näitame, et kas sellist liigutust või küsime, et kaela juurde käsi, siis tihti peale nad saavad aru, et tegelikult on, aga see on jälle, et nad ei teadusta endale, mis asi on tegelikult kägistamine ja see on hästi tihe lähisuhte vägivalla vorm just füüsilisest aspektist. Et eelmisel aastal üldse, kui ma ennem rääkisin, et üle 10200 lähisuhte vägivalla juhtumi oli, siis kriminaalmenetlusi alustati üle 3000 juhul.
3500 kuskil umbes ja nendest üle 3000 natuke olid siis füüsilised väärkohtlemised. Et need ongi siis ükskõik mis viisil füüsilise valu tekitamine või tervisekahjustuse tekitamine, mida on siis kõige lihtsam tõendada ja kus kannatanud saavad ka ise aru, et neid on tegelikult väärkoheldud. Mis on tunduvalt raskemini tõendatav ja millest jälle kannatanud aru ei saa, on siis seksuaalne väärkohtlemine. Kuna tihti arvatakse, et kui ollakse paaris suhtes abielus, siis peab seksuaalvahekorraga paljud asjad alla neelama, nõustuma. Tegelikult ei ole niimoodi, et meieni on jah jõudnud perekonnad, kus on tegelikult pikalt kas siis seksuaalselt kohatuid märkusi, on tegelikult ka füüsilised vägistamisjuhtumid, kus arvatakse, et see käibki kooselu juurde. Ja siin üks juhtum oli meil hiljutine, et kus naisterahvas kaua aega talus, see oligi päris vägistamine, mis toimus koledat moodi. Ta pidas ta normaalseks, kuni lõpuks tema enda lapsed, kes olid teises toas teismelised, kuulsid seda pealt ja kutsusid politsei koju. Noh, ma ütlen üks asja, mis naisele tekitati, mina tegelikult mõtlen, et mida need lapsed on kogu aeg pidanud taluma ja kuulama kodus. Ja mis on selle seksuaalse väärkohtlemisega on see, et see ei pea olema alati, et meesterahvast naisterahvast. Et meil on ka olnud juhtumeid, mis jõudis küll meie silmi sellega, et naisterahvas kutsus politsei, et mees tõukas teda, aga tegelikult selgus see, et naisterahvas oli see, kes mees pidevalt seksi nõudis. Kui mees sellega nõus ei olnud, siis meesterahvas hakkas seda natuke ära lükkama enda juurest ja naisterahvas haaras kinni võimalusest ja kutsus politsei. Et tegelikult ka seal on müüd see, et ainult ühtepidi saavad ohvrid olla. Eelmine aasta selliseid seksuaalseid väärkohtlemise kriminaalmenetlusi ongi siis partnerite vahel ja kahjuks on ka mõned lapsed juhtumid, kuhu on olnud lapsed kaasatud, oli meil tegelikult 50, et see menetluste suhtes on väga suur number ja need juhtumeid on kahjuks kindlasti väga väga palju rohkem, lihtsalt inimesed ei räägi nendest. Arvatakse, et see on normaalsus või tekib selline vale häbi, et ei julgeta rääkida. Neljas lähisuhtes esinev vägivald on siis majanduslik vägivald, mida minu praktika mõttes tundub, et on kõige raskem tõendada. See on samuti selline olukord, kus inimesed ise ei saa aru, et nad on vägivalla ohvrid. Seda on väga raske tõendada. Siia alla võib-olla võivadki käia kõige lihtsamad asjad ongi sellised, kus kellegi nimel võetakse laenu pidevalt. Sellega seotaksegi partneri külge kinni, et kus sa lähed, sul on laenud, sul on võlad, sa ei saa hakkama. On ka sellised üksikumad, ekstreemsemad juhtumid, kus ei lubata tööl käia teisel poolel, et kõik see isoleerimine, mis sinna juurde käib. Et kui me üldse räägime sellisest majanduslikust vägivallast ja vaimsest vägivallast, siis tegelikult on väga raske öelda, et see, kust algab see, kust lõpeb, sest nad mingi hetk lähevad ikkagi ka füüsiliseks üle. Et nad on seotud, et see lähisuhte vägivalla mudel võib ongi selline kogumisfaas, siis on see plahvatusfaas ja siis on mesinädalad. Mesinädalad on need, mis kompenseerivad, kõik on ilusti hästi. Kahjuks on niimoodi, et mida kauem see tsükkel ring käib, seda lühemaks mesinädalate aeg läheb, kuni lõpuks tegelikult seda ei olegi enam. Ja inimesed, kui pikalt sellises suhtes on, nad kahjuks kipuvad üldse ära unustama, et teistsugune elu ongi võimalik. Ja minu meelest kõige kurvem ongi, et kus lapsed on peredes, nagu näevad, kuulevad, tihti kas tulevikus oma elus nad võtsivadki partnereid, kes käitub nendega nii, sest see ongi normaalsus või nad võtavad siis ise juba selle vägivallatse rolli üle ja hakkavad ise niimoodi käituma. Et mida ma võib-olla natukene veel räägis, et mida politsei üldse teeb või kuidas käitub, et kõik me teame, et kui on lähisuhte vägivalla väljakutse, siis politsei läheb kohale. Esimesena ongi tegelikult, me eraldame vägivallatse ja kannatanu. Kas siis kainenema, kui ta on alkoholi joobes, mingitel meetmetel peame ta kinni. Samas on juhtumid, kus kehtestatakse viibimiskeeld. See tähendab, et 12 tunniks ei tohi see mees enam koju minna, kus ta leiab endale sõbra juures koha hotellis, aga selle naisterahva või siis ka naisterahvas meesterahva juurde me kunagi ei tea, mis pidi see on, ei tohi minna. Alati pakume ohvri abi nõustamist ja teenust, sest see on väga oluline. Peale toimunud juhtumist siis ongi politsei kaalub kriminaalmenetluse alustamise.
kas on olemas alus ja koosseis. Ja kriminaalmenetluse alustamisest hoolimata alati teostavad piirkonna politseinikud järelkontrolli. See võib olla 3 päeva hiljem, 5 päeva hiljem, 2 nädalat hiljem. Üldjoontes minnakse kodukülastusele, kui me teame, et seal lähisuhte vägivalla peres on olemas lapsed, siis me võimalusel kaasame ka lastekaitse töötaja. Seda just sellepärast, et politsei saab küsida oma küsimusi, lastekaitse saab veenduda, kas laste turvalisus on seal kodus tagatud, ka alates sellest, kas külmkapis on süüa, kas igal lapsel on oma voodi. Et selles mõttes lähisuhte vägivald on selline asi, et see ei juhtu teatud tüüpi inimestega, teatud tüüpi perekonnas, majas või korteris, et see võib kõigiga juhtuda ja erinevates kodudes. Ja ma tegelikult nüüd vuristasin, sest mulle tundus, et mul on aega hirmus vähem, aga nüüd ma olen nii kiiresti kõik ära rääkinud, et võib-olla lõpetuseks ütlengi mõne protsendi veel, et kui meil on, räägime nüüd lähisuhte vägivalla juhtumites, siis 69% on ikkagi need, kus kannatanud ise valivad häirekeskuse numbri ja kutsuvad abi endale. Aga ja teised pereliikmed, need võivadki olla siis võib-olla lapsed, kes kuulevad, ema, kes teab, et toimub, on siis 16% ja naabrid on 8%, kus on kutsunud politsei, kes kuulevad tüli. Et mulle tundub, et see asi on jah murdumas, et kardetakse, vanasti käis rohkem me kuulsime, et naabri julge kutsuda, et äkki tegelikult ei juhtunud midagi, siis ma olen neid vale välja kutse ja mul on enda pahandus. Tegelikult ei ole, mitte mingit pahandust ei tule ka vale välja kutse, et vaid ikkagi kui inimesel on siseveendumus, et midagi on kodus halvasti või seal naabri kodus, siis tuleb teada anda. Ja samuti ma lihtsalt korra ütlen, kui ei ole ka võib-olla seda lähisuhte vägivalda, aga teile kellegile tundub, et need lapsed ei ole võib-olla väga hoitud seal kodus, hakkab silma, et nad on pidevalt õhtuti kaua väljas, ükskõik mida. Te ise tahate võib-olla anonüümseks jääda, et me alati ei taha naabritega riidu minna. Siis on olemas meil lasteabi number 116111, kuhu võib alati info anda. Sealt jõuab siis tagast lastekaitsele, politseile, et oleneb nüüd kelle töövaldkonda rohkem läheb, aga igal juhul see info kontrollitakse alati ära, et oleks võimalik appi tutata. Et mina tänan teid ja olen valmis vastama kõikide teie küsimustele. Aitäh Kristi sulle selle päris judineid tekitava jutu eest, aga nüüd on hea võimalus osalejatel küsida ja kes küsida soovib, lülitage endal mikrofon sisse. Ma arvan, et meil ei ole praegu siin see seltskond nii suur, et peaks eraldi kättastma, et lülitage mikrofon sisse ja küsige julgelt. Nii kaua, kui keegi veel mõtleb oma küsimuse peale, siis ma küsin võib-olla ise selle, et sa rääkisid sellest eraldamisest. Et kas meedia vahendusel see informatsioon, mis on antud, et kui varem oli nii, et näiteks kui naiste vastu pandi toime see perevägivald või lähisuhte vägivald, et siis naine viidi kodust siis ma ei tea kuskile turvamaija või kuskile, et kas nüüd on siis niipidi, et tegelikult see vägivallatse ja viiakse sellest kodust või toimumiskohast minema? Jaa, tegelikult ongi, et see vägivallatse on see alati ja seda enam kui kannatanud, me saame aru, kardab hirm, läheb vägivallatse ja aga on osa naisi, kes lähevad turvakodusse, nad ise soovivad seda, nad kardavad, et nad, mitte kardavad, nad teavad, et mingi hetk võib see mees tagasi tulla. Võib-olla on neil vaja pikemalt natuke mõtlemisaine, et neil on vaja tuge, sest kui turvakodusse naisterahvad lähevad, mõni on võib-olla 2 päeva, mõni 2 nädalat, ega see naine saab ise otsustada, aga seal on tal psühilist nõustamist saab, et oma vain tugev oleks, et oma laste eest saaks hoolitseda, samuti on võimalik juriidilist abi saada, et keegi aitab võib-olla mõtestada need sammud, et kuidas eluga edasi minna. Aga see ei ole see, et naine peab lihtsalt kodust ära minna, vaid see on see, et kui naise valik on, et tal on midagi lisavaja või tal on halvad tunded seal kodus, et ta ei taha seal praegu olla. Tegelikuses peab minema, tähendab, me ei saa ka jälle öelda naine mees, vägivallad seal läheb, ütleme niimoodi. Nii, meil on chati ka tulnud üks küsimus, kus on küsitud, kas suunate naised valvehaiglasse erakorralisse vastuvõttu, et fikseerida vigastused.
Ja politsei tihti, kui on silmapaistvalt või nähtavad, siis on ikkagi alati väga hea, kui on arsti juures fikseeritud. No, aga see ma ütleks nii, et see ei ole alati määrav reegel. On tihti naised, kes võib-olla hiljem meie poole julgevad pöörduda kellegi toel, kelle on sõbrannaga rääkinud, kes on nõu andnud. Aga mis on väga oluline, et kui ka ei minda arsti juurde vigastusi fikseerima, ise telefoniga teha, sest sinikad, marrastused, asjad, punetused kaovad ära. Aga need on üliolulised tõendid. Samas meil on olnud väga üksikud küll need naisterahvad, aga kes on käinud, ei ole tahtnud kiirabisse minna emosse, aga on perearstil käinud. Ja need on samuti võimalik välja võtta hiljem need, mis kuupäevadel, millega on käidud. Et on oluline see tõendamine kriminaalmenetluses, on oluline sellepärast tuleb. Aga mis ma kohe ütlen, kuna sa küsisidki siin, üks vaimse vägivalla liik, mis viimaste aastatega on hakkanud, on ahistav jälitamine. Mm-hmm. Seda on samuti väga raske tõendada, seda ei saa ühe teo pealt teha. See ongi, et keegi käib kellegi akna taga pidevalt, võib-olla töö juures tüütab, elistab, saadab sõnumeid laste kaudu, tuttavate kaudu. Seal on ka väga oluline, et kõik need asjad on fikseeritud, kui ta oli maja ees, mis kuupäeval teha võib-olla foto, et seal oli sõnumid, messengeri vestused, teha screenshotid, sest messengeri vestust on teisel poolel võimalik ära kustutada. Et kui mingid asjad toimuvad, kui mingil põhjusel kohe ei taheta abi otsida või kelle ei julgeta, on vaja mingit kinnitust, siis enda jaoks vähemalt need asjad ära fikseerida, et oleks iga hetk võimalik need tõenditena uuesti esitada. Ja just. Ja siin on veel täiendav küsimus, et millal kaasate kohtumeditsiini eksperdid? Minul on nüüd, ütlen, ma ei hakka siin üldse tuletama või mõtlema, sest mina otseselt, minule jääb see kodukülastuse pere ja laste teema, et kriminaalmenetlusest mina nii üksikasjaliselt ei oska öelda. Et kui ma sinu kaudu saan inimese kellegi kontakti, siis ma saan meie menetlejate käest täpselt uurida need asjad ja selle vastuse anda. Aga ma jah, ise ei julge niimoodi praegu öelda. Ja, aitäh. Nii, kas on kellelgi veel küsimusi tekkinud vahepeal? Nii, ma rohkem praegu küsimusi ei näe, aga ma küsin veel selle kohta, kas sa vahepeal mainisid siin, et 10 000 seda juhtumit on ja et 3000 puhul, kas ma nüüd mäletan õigesti, et algatati see kriminaalmenetus, et kas need ülejäänud olid siis sellised pehmemad variandid, et kus saadi siis mingisugune kokkuleppemenetlus või mis moodi nendega käitutakse? 3500 oli jah, kus on menetlused alustanud, ülejäänud ei ole, aga need ülejäänud ongi see, et ongi oleneb asjast, nagu me ütleme, et vaimselt vägivalda on väga raske kriminaalmenetlusse panna, aga need ülejäänud see suur ports juhtumeid, mis on, see ei tähenda, et keegi ei tegele, et võib-olla mõnikord see menetlus ei olegi see ainuke ravim, mis aitab. Nende kõikide juhtumite puhul politsei käib kodus, hiljem järel kontrolli tegemas, mõlem osapoolega küsib, kuidas on läinud laste kaitsele, kui sotsiaaltöötajatel ohvriabile, kõik see info läheb ja see inimeste koostöövõrgustik hakkab tegelikult ikkagi toimuma olenemata sellest, et kas kriminaalmenetlus on alustatud. Mis on selle kriminaalmenetluse ilu tegelikult on see, et see vägivallatsejale paneb sellise kohustuse rohkem. Kas ise endale abi otsida, et selles mõttes on nagu selline tugevdav faktor selle asja juures, aga kõikide juhtumitega tegeletakse tegelikult. Nii, kas keegi soovib küsida veel? Nii, paistab, et rohkem küsimusi ei ole, aga ärme siis hakka seda aega nii-öelda kunstlikult venitama, aga ma siis kokkuvõtteks ütleks selle sama, mis sa mulle ka varasemalt meilidel saatsid, et lähisuhte vägivalla puhul märkamine on väga oluline ja selle märkamise puhul tuleks helistada 112, sest see võib tõesti päästa inimese elu. Ja siin on tõesti oluline, et me kunagi ei tea, kus see lähim patrull, isegi kui me helistame kõige kaugemast külast, ta võib just olla naabermajas. Just. Aga mina ütlen aitäh kuulamast ja kui on tõesti mingid küsimusi, kes keegi tahaks küsida, siis kindlasti sinu kaudu Marek saab enne seda. Nii, üks moment enne kui lõpetame, üks küsimus tuli veel. Aastaid tagasi üürile antavas korteris oli valjud üli koridorides, sõimi ja nii edasi. Naine kutsus politsei, aga mees ei lasknud sisse. Kuidas toimetate edasi? Mm-hmm.
Üldjoontes täna on meil ikkagi see lähisuhte vägivallale politsei nii-öelda reageerimine on aastat aastasse aina tõsisemaks läinud. Et täna oleme me olukorras, kus ma praegu ei tea enam enda tööpiirkonnast võin öelda, et sellel hetkel on jäetudki niimoodi, et ei ole reageeritud. Ikkagi nii kaua on. Aastaid tagasi kindlasti mis leebem olla, võibolla ka üksik juhtumid on, aga ma võin selles mõttes olla täiesti kindel, et kui mingil põhjusel ei ole sellel päeval või öösel reageeritud sinna või on inimesed ära läinud selleks hetkeks, siis järelkontrollide raames see teema ikkagi, see sama juhtum võetakse käsile, püütakse leida neid inimesi osapooli, et välja selgitada, mis seal ikkagi juhtus. Mm-hmm. Suur aitäh sulle. Ja selle salvestuse me paneme üles siis naabrivalve koduleheküljele ja meil on selline rubriik nagu naabrivalve ja seal on nõuande nurk ja podcast, et selle vahendusel on võimalik siis hiljem seda järele vaadata, kes soovivad meelde tuletada või ka naabritega tegelikult seda informatsiooni jagada, et seda saab siis õppe eesmärgil saab ka tulevikus veel ära kasutada. Ja mina omalt poolt soovin Kristi siin tänada, et sa olid nõus ja valmis meile sellest kõigest rääkima ja tänan ka neid inimesi kõiki, kes meiega täna siin liitusid ja omalt poolt soovin teile siis turvalist pühade aega siia aasta lõppu. Aitäh! Aitäh!